Kecengsi kardam kadu kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara doan afans tamela pen pinila so video long nali tumhan nang kiwan ti mate nang kethan ponjila bangke disability certificate kosonsi ka apply nang jila pen lapang so certificate dolote ko PPL si Kelong ponjima la so APUTHAK si pini nali tuma fan la so video long klar dagalam nang than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel la subscribe kelang puto subscribe ikon la pen videos tami nali tum share ponikon tante non pachiak pen disability certificate kosonsi ka apply nang jila pen ko PPL si Kelong jima la so APUTHAK le pachiak pen lang polonang la pen chithan polonang tangte non hang ton pen chithan polonang disability certificate kosonsi Kelong ji Lapen Kosonsi ka apply nang ji lapen ali ko PPC Kelong ji ma la so APUTHAK ethitin yalam la bang so video long chethan polonang lapen ke chengsi la bang ke what you need disability certificate and UDID la bang so a certificate Kelong ji afan ko PPC dak kenang ji ki claim nang ji ma la so APUTHAK chethan polonang nane tum technology in Assam a disability certificate issued by notified medical authority is required to apply for the unique disability ID mate UDID card. The certificate is necessary to access various state and central scheme. Lapen kicheng sinali tum disability certificate labang apply nang po medical pencil labang so certificate bang pipon po lapen labang so certificate long that api nali tum la unique disability ID mate UDID labang so card upon apply long ikpo lapen number 2 labang ke kosonsi ke apply nang jima apply process lo labang so certificate ke apply upon ke jengsi nang litum offline si apply nang po offline application a number lo lapen nang litum tibokhat hospital kalte medical facility long dam nang po da nang litum exterior A labang so form ba nalitum submit nang po address proof photo lapin kapre documents nalitum video nang po lapen number 3 labang ke undergo disability assignment lahai alang litum check ikpo lang ikpo lapen number 4 labang ke 15 days ang bong nang litum labang so disability certificate labang ke long ikpo lapen disability certificate long ikdet pen afi B number labang ke online process lo offline process lapen online process tado lapen online process bang asan lo nalitum Assam Seva Situ portal long stamina nalitum apply ponikme ada nalitum technology disability certificate service apply apana nalitum option long exist Seva Situ penjong si apply pelutang te lapen ada upload documents lapen kapre son documents nalitum upload nang po lapen application submit nang po lapen number 4 labang ke track status view SMS kalte email long nalitum la acknowledgement mate reference number bangke nalitum long don ikpo lapen non chethan ponlo na eligibility lapen required documents mate kumama tum si ke apply long ji lapen copy pia documents si kinang jima pulotangte kichengsi labang ke Assam permanent resident nang po mate resident Assam angkang mate Assam state long kido abang fitum nang po lapen must have disability 40% and disability labang ke donang ji kalipulte labang so disability certificate labang ke nalitum apply long le lapen documents kinang ji labang ke nalitum thek pon tulong ji Aadhaar card nang po passport size photo nang po lapen income certificate kalte BPL certificate nang ji la pension afan no lapen medical report nang ji lapen bank account details lan nalitum video nang po lapen number 4 labang ke benefit lapen scheme in Assam lapen kopi ali si Kelong jima lapen kopi scheme si Assam along KP pon mala tananitum dapen thek pon long ikpo a number long nanitum lang lopote da disability pension nanitum long pon ikpo labang so pension na labang ke 300 and 500 under an long pon ikji labang ke arta ling lo arta ong opulote Kelong jita ong opo mate Farofo ane long pon ikpo chiklo jon long jong se arta kom jum hek pulote chiklo jon long Farothom an alang litum long pon ikpo lapen puthada Assam state pen kapeklang pon dutulang din dial Divyang scheme labang so schemes tame da add pon ikpo lapen chiklo ijon along nalitum arta jum hek pulote 1300 nalitum long pon ikpo jong se arta ong olo pulotang te nalitum 1500 an nalitum chiklo ijon along long pon ikpo lapen B number long nalitum dak technology one time financial AID mate kiso kachilangji apan stame batai si
pendak suri pho tangka labang ke pipon ikpo sitame din dayal sahiya scheme long pensil labang soli bang long pon ikpo la suri pho labang ke pen jong sala ke apply back abang pu abang pi jong si lo charlie bom disability pu office tami alang litum school dun bom lo charlie bom lo tun litum dak thekong ji class 9 pen class 10 an alang litum ningkan isi along 4800 tangka long pon ikji la pen class 11 la pen 12 atum labang ke 6000 an alang litum ningkan isi along long pon ikpo la pen kapre benefit labang ke dake tok pondo d number lo na litum lang lo thekong ji other benefit na litum thekong ji free state bus travel mate state bus long lo pulo nani tum aki joy pens tami labang so bus long nani tum damji pulote labang ke chethab long lo la pen reserve board side do long ponik po la pen incentive device lai long ponik ji la pen job reservations tami 3% an dak kipipon dolo la pen step by step summary la so video long than pon alam the labang ke la samna apply a process offline online lapen disability certificate afan lapen anatum register for UDID Labangso card don't apply pul to dak pipon a website alon anatum dam nang po lapen nalitum certificate lapen certificate plus UDID for pension lapen AID scholarship lahayali long ponik po lapen nalitum tipokhet DDRC along nalitum contact ikon nalitum modak kapre device lapen job help lahis taminalitum long ponik po jalalo la sining ke hanga bang pu abang fietum abang ke jogdun tame jong si disability abang pi plo tangte apen ali bla bang ke dagni linang than polo ko ppl sida ke long jima la pen dulang benefits tame dak ke at konpedola la bang ke state under benefit lo la pen district under benefits tame long ponik lang one time la financial benefit la bang ke jong si Divyang long pen si apply dak council pen tami isi kirab do kan batai sivet pen suri ke apne siring ko ini kilong ji labang purek the tami council pen tami labang ke kirab long ji nalitum si prabjin pen jong si komani disability do pul nalitum apply ko te bokhat hospital do pul dak nalitum contact ikon kicheng si certificate kilong ji afan certificate long dat lo pul online pen nalitum la card unique disability labang so ID afan nalitum apply ikmelo lajang si approval to labang so ID do to nalitum dake do analyst tami nalitum long don ikpo la pen kaprek government hin pen ki people an facility la disability to man jang si pipinia son kiron pon ki people do pulte lata long don ikpo la la si pini update nang kiwan pi bang la ancho la sinalitum bang so video la mesen pulte share pon ikon Divyang long rasta me pala iknang la pen pachini iknang lapen na sonson update kilong verje fan la so YouTube channel subscribe kilang pre subscribe kon to me thagme kado kabe kar bitis 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana pan stami nilin pin kardam